Tua le tu pa ken khat dong nuam ing ei. Kia le. Hi tua le i Septuagint bu 46 pen tu in ah tu minamten daisimte tu ciang dong mah hi teng mah a zang lai uh hi diam? A zang uh hiam? Jew biakna, Hebrew biakna lente na zang lo. Khat ko dom lai ahi. Then again, biblical le hi scripture i ci pen bang hang kibang lo mawk hiam? Kei lam pan kei tel na bang hi leh a kibang dan ngaihsun kha mawk kai ve hi na. Kibang dek lo dan ve maw hi biblical le scripture lian pen. A masa den na again, a masa pen bang hi paka le. I Septuagint bu 40 le Septuagint pen Judah te hei mahmah uh le kaipi a zang uh hiam ci. Jew Hebrew te in ah AD 100 khit jam nih a kongsil khit ciang a biblical scholar te in ah hi Greek tawh a kigelh Lai Siangtho pen i minam susia, i lai zong susia. Tua manin ah ei lai tawh a ki-ap bek le khan ding. Tuna bangci dia Muslim te amau i lai tawh a ki-ap, Arabia tawh a kilak bek le khan dan a, ei lai tawh a ki-ap bek le Pasian kammal a le khan ding a cih tak uh ciang a AD 100 khit ciangin ah amau tua Septuagint sunga a om Lai Siangtho dena ke bu sagih teng pen amau i original lai bu, original lai dalte cini a sabun te om nawn lo ahih mana amau le khan tua teng te na tua mana Jew minam ten tua taka tua nei nawn lo. Tua a nei nawn lo mana sanggam Christian te John Calvin ten Jew ten Lai Siangtho le khan kei, bang Christian te le khan ding a sa a beh lapi a cihna tua hang ai ve. A yang tua Septuagint hun lai a tua pen Jew minam te kiang pana Hebrew lai tua kigelh Greek te na Lai Siangtho at ngei lo. Greek te na Hebrew te a Lai Siangtho a sak ngei lo. Hebrew Lai Siangtho a om man bek a, a tangthu ah Hebrew Lai Siangtho a om man bek a Greek pingyashin te na tua Greek la hi, Jew lu miu la hi veve, Hellenic a kici tua te na pingyashin te na Hebrew lai pana Greek a bata a pian bek hi na Greek lai tua Lai Siangtho kia masa teng pen Lai Siangtho thak te bek ai ve. Tua hi cianga a zip min mahmah a pen Hebrew Lai Siangtho pen Hebrew te bek mah gelh masak in ah Hebrew lai bek a om a yang Hebrew lai a thei nawn lo, Khiska a zang nawn lo, Egypt, Greek te hong khan tak cianga Paul nangawn pen Hellenist kici ta ai ve. Tua hi cianga Paul te hun, Timothy te, Titus te, tuate khempeuh pen amau Hellen sungah tuate sungah a pai tak cianga tuate Lai Siangtho pen a tamzaw pen Hebrew sang Greek a sim zo ta hi tak cianga tua Topa Jesu hun a Lai Siangtho a om pen bu 46. Topa tua bu 46 pen tua teng pen pawlpi in ah tua dong a kipsak bek hi in ah a yang AD 100 khit ciang Jew minam te in ah ama original a om nawn lote pen Lai Siangtho ding a deih nawn lo hi cih thu. Tua a nihna ah, dena na ke pen bang a le nihna pen hong dong kik mai ning ei. Scripture le biblical theology in ah. Hi scripture a kilamdanna, lamdanna. Amah scripture cih cianga scripture a sin ten pen source, zipmit khempeuh sin e. Na sin lo phamawh. Tua na sin nadinga pen Greek, Hebrew sung panin ah Old Hebrew ci ni amau i khang laibu, lai, khang laite le Aramaic a kici Topa Jesu hun a kammalte tuate a sin kul. Tua ciangin ah Latin a sin kul. Tua teng hi in ah tua teng thei lo a pen scripture pen kisim ziangziang thei lo, zipmit khempeuh na kan kul. Tua ciangin ah tua Lai Siangtho a kigelh ciangin ah Kha Siangtho in bang ci na sibi ci ki-um hiam? Tua Lai Siangtho te pen bang hun a koi bang a Lai Siangtho ci a kitem man a kua in a tiam a piu a kua khua ah kizang masa a gentehna den a gen. Saint Paul i Philippi khua lai kigelhte en koi bang a gen ding gentehna tu laitak bang bang Saint Thomas Gospel ci om ai ve. Saint Thomas Gospel ci om in ah a yang Thomas Gospel pen pawlpi le khan lo. A yang nidang a Lai Siangtho hi a kikipsak mah a pawlpi mun khat te ah gentehna India gam bang hi a, tun India gam hi Kerala State bang ah en leu cin nidangin amau Saint Thomas tung ngei mawk ahih cianga tua tengah Thomas Gospel khawng pen amau na sim ngei Lai Siangtho kitat man ma khang lui lai pek a. A yang tua teng a kili lai tak ciangin a pawlpi in a check takte, okay, hihte pen Gospel tawh kituak lo ci hong muh khe duh. Bang tawh kituak lo hiam cih leh nungzuipite hong piak, hong hilh uh, i theihsa, i upsa, i zuihsa thute kituak lo hi cih hong tel tak uh cianga Lai Siangtho pawlkhatte Philip Gospel cihte, Thomas Gospel cihte khempeuh nangawn pen pawlpi sungah khua khat khua nih ah a kizat hang pawlpi in Lai Siangtho zia le khan lo. Tuate khempeuh pen scripture sinten sin e. A yang biblical ciangah a tuam. Biblical pen nang dong sin thei e. Biblical pen Zolai na theih nak le Zopau tawh hong sin thei. Zolai Siangtho om nak le. Manglai Siangtho na theih, Manglai na theih le Manglai Siangtho om nak le hong sin thei. Kawl Lai Siangtho, Kawl Lai na sim theih nak le Kawl Lai Siangtho om nak le Kawl Lai sin thei. Bang hang, tua Lai Siangtho sunga kammal, tua Lai Siangtho bang kuma ki-at cihte hi zo din, tua Lai Siangtho kammalte tungtawn a nang tua Lai Siangtho i khiatna, tua Lai Siangtho i deihna, tua Lai Siangtho i a paizia khempeuh nang thesis a at thei, lihla a thei. Tua i tak ciangah tuate tua Lai Siangtho sung kammalte upama khat hong gen pak ning ei. Botu ta khat hong gen ning ei maw. Kawlgam ah, ei Zogam ah, nung le gam lawmte khat hong dong in ah, tu dongah i lalhtak mahmah khat om a, kammal khat om. Tua kammal beh bang hiam cih leh baptism cih leh prophet cih kammal ahi ve. Sia Jonathan in ah Kawl lai pana, sorry, Greek, English, Hebrew te pana Kawl lai tawh bata hong pian ta le Lai Siangtho pen baptism cih pen bata pian thei lo hamsa sa mahmah e. A tangthu et tak ciangah bang hamsa sa hiam cih leh baptism cih pen zi thei lo hnit dih hi lo. Zi thei lo hnit dih hi lo. Tua pen tua tak Kawl Lai Siangtho pawlkhat ah pen baptism cih pen zi thei lo hnit cing ko baptism khawh dih cihna Kawl Lai Siangtho te a tawh a kigelh om e. Hi lo. Tua i tak ciangah Sia Jonathan nangawn i Lai Siangtho, Kawl Lai Siangtho na en leu cin pen mun tampi te ah bang ci hiam cih leh baptism mah ci a zang e. Bang hang? Baptism mah ci a zatna pen a dang hi lo. Baptism cih kammal pen Kawlpau a khit deuh ciangah pauh zo lo. Zi thei lo hnit cin hi lo, hi pah masa lo. Pauh zo lo i tak ciangah a kammal pen Kawlpau tawh a suak thei ding bawl ding ah baptism ci hong zang ahi ve. Mun tampi a en leu cin om ding, baptism mah ci a na zang ahi ve. Khat. Nihna prophet. Prophet cih kammal pen Sia Jonathan bata pian a en leu cin pen prophet piuh dih, a na ka ti haw dih. Cih dah a pen na kigelh ding in ah, a yang prophet i khiatna na kigelh ve ngei vet lo ding e. Bang hang? Prophet cih kammal nangawn pen Kawlpau ah a tihcia bata pian thei lo i tak ciangah a mang a mah na la in ah sa pen sa a ta a bata na pian e. Bang hang? Sia Jonathan in thei lo cihna hamsa lua. Kawlpau ah dip dawng pen Kawlmal kammal khat ta bata kipian thei lo i tak ciangah a kammal na la e. Baptism tua bangmah. Tua i tak ciangah tua biblical theology cihte pen nang tua baptism, tui sawpna, ahih kei leh tui phumna, tua kisai nang la, doctor la nuam ding na hi ve. Tua dan la nuam takte, okay, ei Lai Siangtho, ei zong Kawl Lai Siangtho en ziau, Mang Lai Siangtho en ziau, oh, tua sung, tua tengah baptism ci ei. Tua ciangin ah baptism pen tua hi, tua bang, tua bang hi ci a gen thei e, tua pen biblical theology. Lai Siangtho na simte sung a omsate en in ah tua tua nang thesis khat gelh, tua pen biblical theology kici e. A tamzaw a tom en gelh leng. Lai bang bang leng, Lai Siangtho kammal le Lai Siangtho khan bulphuh in ah nang dam ah a tui a khawh pen nang cheh ka. Tua pen biblical theology e. A scripture ci ciangah hih Lai Siangtho pen nang deih bang lo, zitmit, hih kammal koi pa kizang, hih kammal bangci kizang, koi bangah kizang masa, kuan zang masa, bang khiatna tawh zang masa. Aina, gentehna, tu laitak a upa tawh gelh lo leng, Eucharist cih kammal bang hun a kizang, Lai Siangtho sung pa maw, kuan zang tua le Lai Siangtho sung bang hang kizang masa, ama tangthu hong kiphoih sina, ca kammal ca bang pau tawh kigelh masa, bang khiatna tawh kizang masa cih khempeuh a tisia kidih la to ve. Aw ca Lai Siangtho bang hun a ki-at, gentehna, Ephesian laikhak i cih kua kuan sim masa, Ephesian laikhak i cih pen kuan sim, koi pana kuan ngah a Lai Siangtho kici thei. Bang hang a Saint Athanasius in AD 300 val a, hih teng 27 pen Lai Siangtho ci a man tam mat thei, tua laitak kuan, amah kua tawh semkhawm, amah bek ut thu a cih maw, cih khempeuh kilih lai e. Tua hi ciangah tua pen scripture hong pai e. Biblical theology pen na hi thei e. Tua mana ei lam a sang na cih pen biblical theology e. Theipi pel lam pan scripture tawh doctrine a ngah om hia, na thei kha hia, America lamah? Om lo. Nai lo maw kuamah? Na cih ciang ei gam ah maw? Hi lo, America, ei pawl sungah. America pen scripture lei a thei keng. Phungite, tua ciang gai tuamtuam bel om inteh. Tua bel thei kai lo, kei ka subject pen scripture lam hi lo hi ciangah ka bel thei kai lo maw. Gentehna Doctor Scott Hahn te khong en leu cin amau pen, Doctor Scott Hahn mong pen amau Protestant pastor hi ve maw. Tua pan amau pen pastor kum tampi a sep khit ciangah, Stephen te pawl Lai Siangtho scripture background zim kik tak ciang kikhel te. Pawlpi tangthu hong hi na sung. Tua amau i thawk khawng na ngai leu cin tua sa tampi om kha ding e, amau pen biblical scholar bel kici lo, amah, sorry, scripture scholar bel kici lo, amah pen biblical sungah scholar khat a pai, scripture scholar bel kici lo, biblical scholar bel kici ve. Paul Scott Hahn maw. Ci dan. Tua dan hi. Tuan bel mah he, Greek pau le Hebrew pau pana Lai Siangtho bel a lui le thak ka si di ci mah he man bel. He. Topa, ken khat kong dong thei diam? Kei kong dot nop pen maw, hih AD 390 kim ma sia a Lai Siangtho bu om nai lo ci mai ni maw? Tua khit tak cianga Lai Siangtho bu hong piang pan hi na. Hih Lai Siangtho bu pen khat veite RC pawlpi na hih hun lai panna a bawl hi. Tua ma sia om nai lo hi i cih tak cianga, sanggam pawl dangte bangin ah hih ma om lua hi, ci-in a Lai Siangtho mun bang pen Luka lian 4 a neu 16, 17, 18na bangah hong en suk e maw tua. Topa Jesu in ah Sabbath, Nazareth khua amau khuami a khua va pai a Sabbath ni kikhopna khatah Lai Siangtho sim dingin hong ding hi a cih tua kamsangpa Isaiah Lai Siangtho a simsakna e. Tua khong tawh manin ah tua pen tua hun Topa Jesu hun lai zong Lai Siangtho hih kisim khin ci leng hih Lai Siangtho ei a tua pawlpi a bawlkhiat leh Topa Jesu hun lai Lai Siangtho kisimte pen koici kilamdang hiam cih khat tua. Kilamdang lo a ci e. Kilamdang lo. A yang Topa Jesu a sim pen Lai Siangtho lui e, Lai Siangtho thak hi lo e. Lai Siangtho lui e. Tua na Topa Jesu hun lai a kizang Lai Siangtho lui teng, Topa Jesu hun lai a kizang Lai Siangtho lui teng pen ei Catholic pawlpi in ah AD 1500 tu dong ciang Lai Siangtho mah hi ci a kipsak bek hi in ah, sanggam Khristian te in ah AD 1300, 1200, sorry, AD 1530, 1520 khit Martin Luther a taikhia khit cianga John Calvin i a pai khia Lai Siangtho sagih teng pen a stem behlap a ci bek hi in ah, tua masiah khempeuh ah pen Topa Jesu hun lai a zat Lai Siangtho lui teng mah ei pawlpi tan a kikipsak bek e. Tua tawh kisai zong a ei pawlpi sungah nidangin Lai Siangtho sung zatihte pawlkhatte bangin ah hih Lai Siangtho lui khempeuh a thak a vek a lekhan ding pen deih lo e. Siadawte nangawn a deih lo nuam e, a tangthu en leng pen hih Lai Siangtho lui pen ei Khristian tawh kisai nawn kei, Lai Siangtho lui pen Khristian ngeina hi nawn kei, Lai Siangtho thak bek ding hi, Lai Siangtho lui khempeuh paih ding hi a ci zong om e, ei pawl sungah pi ngiau siante nangawn om e. A yang pawlpi in tua pen hi lo hi. Lai Siangtho lui a te khempeuh zong pen Topa Jesu na kizang khempeuh teng Lai Siangtho Catholic so Khristian te a Lai Siangtho mah hi ding. Lai Siangtho thak 27 Lai Siangtho mah hi ding ci a a kipsak in ah, a deih lo om a, a nial om a, a pai om ciang a kipsak kik zel, a pai om ciang a kipsak kik zel, a beh lo om ciang a hi kei ci kipsak kik zel le ciang a Trent Council a 1546 kum a kipsak kik hi ci pen a beh lai lo in ah, a pai om tak ciang a pai theih lo hi. Lai Siangtho pen kuaman pawlpi hilhna mahmah zong tua Trent Council i document sung mahmah zong lang pen Lai Siangtho pen kuaman lakha thei lo ding, kuaman pai lo ding. Nidang a Topa Jesu lai a kizang Lai Siangtho lui 46, tua ciangin ah pawlpi a kip kiksak ahi 20 le Lai Siangtho 27 a vek a 73 pen a ngeina bang bangin ah pai khia thei lo ding, tua ciangin zong behlap thei lo ding ci-in ah Trent Council kipsak kik bek e. Tua Trent Council a kipsak kik pen ei pau tawh hi kei in ah, ei mi pastor khat a gelh hi in zong thei vai uh ka cin. A yang ei pau tawh kei, Kawl pau tawh gelh hi in ah, a ten uh a tam ahi ci a gelh khat a mai ve, pastor te sung khat ah. Tua in ah ama lai gelhna sungah Kawl lai tawh a gelh in a mi gen dan in ah en le uh cin tua sungah pen aman tua Trent Council a 1546 kum a pawlpi in ah tua Lai Siangtho te pen Lai Siangtho mah hi ci a kipsak kik pen tua man in ah hih mun hih kum i RC pawlpi in ah hih tak Martin Luther a paikhia ciangin ah Martin Luther a langpan nadingin ah Lai Siangtho hih tak a behlap hi ci a gelh cit cia se Kawl pau tawh a gelh pen ei mi a lai pen Kawl lai tawh hi maw. A yang pawlpi in Lai Siangtho khat vei zong behlap ngei lo, zong lakha ngei lo. Tua ciang a a pecian ci pen RC pawlpi ka gen nen, RC pawlpi a pecian nei lo. A yang sanggam Khristian te pen pe e, en pe ngei lo. Pe lo lo liang hi mana amah i pe behlap cia hong mawhsak bek hi na. En la behlap lo. Behlap nuam lang AD kum 1500 sung pen na deih zah guang zihziah thei e. Deih lo tua la khia thei lele. Tua ve Pasian vai, Pasian thu hi nawn lo ve ka cihna maw. Dam e le.